Evet sevgili dostlar, Ziyaretçiler kanalına hoş geldiniz. Yine günlerden cumartesi, yine ziyaretçilerin video saati. Öncelikle kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı rica edeceğim. Videoları beğendikten sonra verdiğimiz emeği taşlandırmak için beğenmenizi rica edeceğim. Ve mutlaka sizlerden ricam en az birer yorum yaparsanız, sizlerin yaptığı yorumlarla, sizlerin saygı çerçevesinde yaptığınız eleştirilerle kendimizi düzeltip daha güzel videolar çekmek için, sizlere daha iyi yerleri izletmek için bizlere fikir vereceksiniz. Her zaman söylediğim gibi etrafınızda gizemi çözülmeyen, esrarengiz, efsanede olan yerler varsa lütfen bizlere Ziyaretçiler 34 Instagram adresimizden veya WhatsApp adresimizden yazın. Gelelim aydınlatalım. Öncelikle Vordanis Adası belgeseli 1 ve 2. bölümlere göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim. Dostlar, 3. bölümü de çekeceğiz. 2. bölümdeki yaptığımız dalış biraz sıkıntılı bir dalıştı. Görüntü net değildi. Rüzgar çoktu. O yüzden 3. daha detaylı bir dalış yapacağız. Başlıkla ilgili ilk analizler çıktı. 2. videoda yayınladım sizlere, gördünüz. İçinde titanyum çıktı, kurşun çıktı, kalay çıktı, bakır çıktı, değişik elementler çıktı. Ne olduğunu mutlaka çözeceğiz. Hepinizin yorumlarında farklı yorumlar var. Yorumlar dediğim gibi bizler için önemli. Bu hafta neredeyiz? Biliyorsunuz Prens Adaları'nın 10.'su Kayıp Ada Vordanis'i çekmiştik. Bu hafta da Prens Adaları'nın en büyüğündeyiz arkadaşlar. Büyükada'dayız. Bu hafta değinmek istediğim konu, uzun süredir araştırdığım, birçok yerden makaleler topladığım, internetten edindiğim bilgiler, sağdan soldan dinlediğim hikayeler. Şöyle bir efsane var arkadaşlar. Vampirler gerçek mi? İstanbul'da vampir tarikatları var mı? Türkiye'de vampir tarikatları var mı? Dünyada vampirler var mı? Ve özellikle neden vampirlerin Büyükada'da olduğu söyleniyor. Bu konuyu bu hafta bir inceleyelim istedim. Bir açılış yapalım dedim. Ve şu an Büyükada'dayım. Sevgili UFO Hunter Erkan yanımda. O biraz sonra gideceğimiz ilerleyen bölgede, biliyorsunuz onun branşı gökyüzü. Gökyüzündeki UFO hareketlenmelerini takip ediyor. Şimdi şöyle başlayayım arkadaşlar. Bir yandan da yürüyeyim. Şu fenerimi de önüme tutayım. 1805'li yılların başlarında Yorgun'un sevgilisi Monolis tekne gezisinden dönerken düşerek kafasını kayalıklara vuruyor ve ölüyor. Monolis'i, bir yandan da ormana giriyorum. Zifiri karanlık. İşte zaten gizem burada. Bu bölge arkadaşlar. Daha sonra Monolis mezarına gittiklerinde Monolis'in mezarında olmadığını fark ediyorlar. Adada hayvanların ve insanların kaybolduğu haberleri yayılmaya başlıyor. Ve bu ada halkı arasında büyük bir tepki topluyor. Büyük bir heyecan alıyor. Tabii o dönem adada Osmanlı zabitleri var ve rahipler var. Çok halkı galyana getirmemek için fazla konuşmuyorlar. Fakat adadaki insanlar kaybolmaya başlanıyor. Daha sonra Osmanlı zabitleri Monolis'i yakalıyorlar arkadaşlar. Monolis'i hapsediyorlar. Fakat Monolis yine kaçıyor. İnsanlar kaybolmaya ve hayvanlar kaybolmaya başlıyor. Büyükada'nın şu an bulunduğum yeri biraz sonra göstereceğim. Bu bölgede, burası Büyükada'nın en yüksek yeri arkadaşlar. Ve ciddi anlamda bakın, şöyle göstereceğim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şu ışıkların yandığı yer yol. Bir iki ışık var. Fakat bu bölge arkadaşlar ormanlık ve zifiri karanlık. Ciddi bir karanlık var. Tabi halk panik halinde, ne yapacağız ne edeceğiz diye düşünürken o dönem burada yaşayan rahipler Yunanistan'a mektup yazıyorlar.
Diyorlar ki adamızda böyle böyle bir şey var. O dönemde de adada 2 tane Osmanlı zabiti var arkadaşlar. Panikliyorlar. Yunanistan'a ve Yunanistan'dan yazdıkları mektuba cevaben bir vampir öldürme kiti gönderiliyor. Bu vampir öldürme kitinde işte haç, kutsal su, kutsal kitap, büyük pala ve değişik boyutlarda ucu sivri kazıklar gönderiliyor. Tabi bunu alan ada halkında yaşayan rahipler Mona Lis'i bu gönderilen kazıklarla öldürüyorlar. Ve hatta Mona Lis'in babası tabutunun bir parçasını evinin önüne asıyor. Onların inanışına göre hani gelmesin diye. Fakat dönem dönem adada yine insanlar kaybolmaya devam ediyor. Hayvanlar kaybolmaya devam ediyor. İşte burada şu an burada benim dolaştığım adanın en yüksek yeri ve en karanlık bölgesi genelde bu bölgede arkadaşlar. Genelde şöyle, bilmiyorum çok gözükecek mi ama genelde bu bölgede kayıp insanların cesetleri, kanları çekilmiş şekilde bulunuyor. Ve hatta şöyle bir şey söyleyeyim. İstanbul Emniyetinden bakıldığı zaman en çok insanın kaybolduğu İstanbul'daki yer Büyükada olarak gözüküyor arkadaşlar. Eski Osmanlı'dan beri ve Büyükada bu yönden acaba vampirlerin yaşadığı yer mi olarak hep halk arasında rivayetler dolaşmaya başlıyor. Hatta meşhur futbolcu Lefter günlüklerinde okunduğu zaman biz küçükken bizi yaramazlık yaptığımız zaman işte uyu yoksa seni vampire veririz. İşte ne bileyim yaramazlık yapma yoksa vampirleri çağırırız derlermiş. Mesela enteresan. Neden acaba? Neden hani çocukları o vampirle korkuturlarmış? Tabi ada halkında geçmişte yaşayanlara sorduğunuz zaman çok yaşlı insanlar, belli bir yaşa gelmiş insanlar bu konulara cevap vermiyorlar arkadaşlar. Büyük bir sıkıntı var. Ama şu bir gerçek ki ben hep söylüyorum, efsaneler gerçeğini yansıtır. Burası gizemli bir yer arkadaşlar. Şimdi bu hikayeleri dinledik. Ve zaten görsellerde Yunanistan'da şu an Yunanistan Şehir Müzesi'nde 1805-1810'lu yılları arasında Büyükada'da yaşayan rahiplerin gönderdiği mektubun aslı ve Yunanistan'ın rahiplere gönderdiği vampir öldürme kiti şu an Yunanistan Şehir Müzesi'nde sergileniyor. Onun da görsellerini videonun içine koyacağım zaten. Şimdi geldik benim için en gizemli yer arkadaşlar. Yavaş yavaş o bölgeye doğru yürüyorum. Yaklaşık 2 yıldır bu bölge takibim altında. Ve biraz sonra hikayesini anlatacağım. Şöyle yapayım. Biraz sonra hikayesini anlatacağım meşhur yere doğru yürüyoruz. Ormanın içinde zifiri karanlık. Erkan zaten ileride şu an o adanın üstünde zaten daha önceden bir takım hareketlenmeler tespit etmişti. Yine tespit etti. Onları da yayınlayacağız. Aşırı bir sinek popülasyonu var. Tabii ışık da yandığı için ciddi anlamda bir sinek popülasyonu var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biraz yürüyüp Erkan'ın yanına gideceğim. Ve daha sonra benim için çok önemli, ciddi anlamda bu biraz evvel anlattığım gizemin üstüne perçin olabilecek. Burada herhalde bir hayvan ölüsü var arkadaşlar. Bakın. Uf, her yerimi sinekler sardı. Ay. Her yeri binlerce. Ay. Ben bu kadar sinek saldırısı vuramadım o kadar. Evet. Orada herhalde bir leş mi vardı? Nasıl saldırdılar sinekler? Yavaş yavaş yürüyelim.
Aşırı ıssız ve karanlık bir yer. Biraz sonra o yere yaklaştığımda onunla ilgili hikayeyi de anlattığım zaman dostlar, zaten biraz evvel anlattığım 1805 ve 1810'lu yıllarda Monolis'in başına gelen, adada kaybolan insanlar ve İstanbul'da en çok insan kaybının yaşandığı yer Büyükada'dayız. Prens Adaları'nın en büyüğü. Vampirler burada yaşıyor mu? Vampir tarikatları burada kuruldu mu? Neden bu bölge? Biliyorsunuz daha önceki videolarımızda da Prens Adaları'nın 10. adası Vordanis Adası, Kayıp Ada. Onun da bir gizemi var. Onun da gizemini aydınlatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ve inşallah buradaki gizemi de aydınlatacağız. Ben yavaş yavaş şu sinek popülasyonundan yürüyüp, hatta şöyle göstermek istiyorum. Erkan'ın da yanına yaklaştım. Erkan da burada tüm ekipmanlarını kurarak. Erkan, var mı bir hareketlenme? Abi dün bir tane çekmiştik. Evet. O kızılötesi lazer tutunca ışığını kapatmıştı. Tamamen yok olmuştu. Oh, kocaman şerefsiz. Görüyor musun malı? Ha, öyle. Lazeri gözüne sokarım işte. Gel bakalım babaya. Aşağıda şey oldu. Görüyor musun Ufo'yu? Şu değil mi? Durdu şu an değil mi? Çok yavaşladı, sinyal veriyorum ya. Işığını kapattı. Aynı cisim bu sefer şu istikametten geldi. Kızılötesi lazer tuttum ama kapatmadı. Aynen şu istikamete doğru gözden kayboldu. Onu da çektim. Evet, o görüntüleri de zaten videoda paylaşacağız arkadaşlar. Yani şu bulunduğumuz bölge arkadaşlar Büyükada'nın en ıssız, en karanlık bölgesi. Kendi güvenliğimizi almak için şu ağacın oraya onu da Evet. foto kapan koydum. En ufak algılamış bütün hareketi. Tabii. Şurada bir foto kapanımız mevcut. Şimdi biraz sonra bakın burada bir foto kapan kurduk. Gözün görmediği enerjileri alabilmemiz için. Zaten Erkan'ın da 2-2,5 yıldır araştırmalarında adalar üzerinde, özellikle Vordanis'e ve Büyükada ve Heybeliada galiba değil mi? Üzerinde büyük bir, Kanallarda açıkları. Vordanis, Batık Vordanis Adası. oralarda büyük bir hareketlenme var. Şimdi daha fazla vaktinizi almadan yavaş yavaş yürüyelim. Ben orada kaydı açacağım. Biraz evvel videonun başında anlattığım vampirler gerçek mi? Vampirler Büyükada'dalar mı? Bakacağız. Vampir tarikatının başı bu adada mı? Zaten gittiğim yerin hikayesini de anlattığım zaman, videonun başındaki hikayeyle birbirleştirdiğiniz zaman, evet, bu adadaki gizemi şu an yorumlarınızı okuyor gibiyim. Evet abi, birçoğunuz biliyorsunuz diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, biraz yürüyeceğiz, ormanın içine gireceğiz. Görüşmek üzere, videomuz devam ediyor. Evet dostlar, yürüdük geldik. Dediğim gibi 1805-1810'lu yıllarda Yorgo'nun sevgilisi Monolis'in ölmesi ve vampir hikayelerinin adada yayılması, Yunanistan'ın vampir öldürmek için göndermesi, geliyoruz 1894 yılına. 1890-94 yılları. Eğer tarihlerde ve telaffuzlarda hatam olursa affedin, düzeltin yorumlarınızda. Adanın dediğim gibi videonun başındaki en yüksek yeri, en tepe yeri, en karanlık yeri ve en gizemli yeri. 1890 ile 95 yıllar arası diyelim. Buraya o dönem Macaristan ve Romanya'da birçok kilise binası, ibadet binası yapmış bir şirketin başında bulunan Kont Boris Mostar'ın öncü olduğu, Fransız mimar Alexander Valory'nin yaptığı, dünyada ikinci, Avrupa'da birinci yüksek, ahşap olarak yüksek
binalardan bir tanesi. Büyükada'nın 1890'lı yılların başında ulaşımı olmayan Büyükada'nın en tepesindeki yere otel yapılacak diye dünyanın ikinci, Avrupa'nın birinci en yüksek ahşap binasını Kont Boris Boster'i yapıyor arkadaşlar. Fransız mimar Alexander Valory mimarlığında. İşte gizem burada başlıyor arkadaşlar. İnternette araştırdığınız zaman Kont Boris Boster'in fazla bilgi bulamıyorsunuz. Doğum yılı yok, ölüm yılı yok. Adadakiler o dönem diyorlar ki ya burada yol yok, burada elektrik yok, bu yüksek bina, burada nasıl otel olur? Ahşap bir bina. Daha sonra ve bunu yapan firmanın başında bulunan sahibi Kont, Romanya ve Macaristan'da ciddi anlamda kiliselere hizmet binaları, kilise binaları yapmış. 2 yıl boyunca meşhur Rum Yetimhanesi adıyla bildiğiniz yere girmek için çok mücadele ettim ama asla giremedim. Allah yolunu açık etsin, bir bekçi koymuşlar arkadaşlar. Ailesiyle yaşıyor. Ne yaparsanız yapın sizi sokmuyor. İçeride 7-8 tane köpek. Ciddi anlamda bir güvenlik alınmıyor. Hikayesine gelelim. Kont Boris Boster'i kilise tarafından aforoz ediliyor arkadaşlar. O kadar hizmet binası yapan bir adam, kilise yapan bir adam, Romanya'da, Macaristan'da, Avrupa'nın birçok ülkesinde kiliseler, hizmet binaları yapan bir adam kilise tarafından aforoz ediliyor. Nedeni şu: vampir tarikatının kurucusu olduğu iddia ediliyor. Ve dikkat edin, videonun başında anlattığım Monolis ile başlayan vampir hikayesi işte bu adanın en yüksek yerinde. En çok insanın kaybolduğu bu ıssız, şu an bile çok karanlık bir yer. Buraya otel mahiyetinde bu binayı yapıyorlar. Ve otel olmuyor. Daha sonra bir şekilde Eleni Zarif adında bir hanımefendi burayı Rum çocukları, yetim çocukların yararlanması için satın alıyor. Daha sonra hikaye ilerliyor. Kuleli Askeri Hastanesi buraya el koyuyor. Daha sonra Rus askerlerin kaldığı bölüm alıyor. Ve en son arkadaşlar 1960 yılında bu bina kaderine terk ediliyor. Ve bugün günümüze kadar geliyor. Dünyanın ikinci, Avrupa'nın birinci en yüksek ahşap binası. Ve dimdik ayakta dururken devamlı bütün hava şartlarına direniyor. Şu an duyduğum kadarıyla çalışmalar yapılmış. Biz şu an duvarların dışındayız. Şu an göremiyorsunuz biliyorum ama biraz sonra içeriye asla giremediğimiz için ve bu Rum Yetimhanesi'nin neden bu kadar korunduğunu, ben buranın mesela mahzen kısımlarında, kömürlük kısımlarında tüneller olduğu rivayetler ediliyor. Ve halihazırda en çok insanın kaybolduğu bölge burası. Dedim ya, bir bekçi koruyor, kamera sistemleri koruyor, asla içeri giremiyorsunuz. Yeni öğrendiğim kadarıyla çalışmalar başlamış. Herhalde bir sene içerisinde tadilat yapılacakmış diye duydum. Ama Rum Yetimhanesi hala gizemini koruyor. Burayı yapan Kont Boris Boster'i vampir tarikatının kurucusu muydu? Halihazırda bunun Rum Yetimhanesi'nin altındaki tünellerde efsane ve rivayetler, vampirler yaşıyor mu? Vampirler Büyükada'da mı? Şimdi biraz sonra dışarıdan gece görüş kamerasıyla, kızılötesi kameralarla binayı görüntülemeye çalışacağız. Bakalım herhangi bir enerji yakalayabileceğiz mi? Şimdi daha fazla uzatmadan dışarıdan şu binayı görüntülemeye başlayalım arkadaşlar. Bakalım bu bina daha ne kadar gizemini koruyacak? Vampirler burada mı? Bakacağız. Evet arkadaşlar. Efsaneleriyle ünlü Kont Boris Boster'in yaptığı Rum Yetimhanesi. 1960 yılında kaderine terk edilen yetimhanenin şu an gece görüşüyle dış duvarlardan görüntüsünü alıyoruz. Maalesef içeri giremiyoruz.
ışığı tutalım bakalım. Işık bize ne kadar etki edecek? Yok. Şöyle yaparsak ışık buradan etki etmiyor. Çünkü önümüzdeki yükseklik var. Yanıyor mu? Renk çözüyor mu? Evet arkadaşlar. Şu an ana giriş kapısı. ...1960 yılında terk edilmiş. Ve içeri ne yaptıysam giremediğim Rum yetimhanesi. Biraz daha yaklaşıp çekmek istiyorum. Şu an dış duvarlardan çekiyoruz. Biraz da ışığı kapatıp gece görüşüyle çekelim belki bir. Bak şu alt katta Erkan, görüyor musun? Sanki bir ışık var. Kızılötesi'yle baktığın zaman bak sendeki cihaz da bak. Şu alt katta sanki. Onu dün de çekmiştik. Evet. Arkadaşlar 2 gündür burayı görüntülemeye çalışıyoruz. Şimdi biraz daha dolaşalım, biraz daha yakınlaşalım. Görüntüler alalım. Acaba denildiği gibi burayı yapan firmanın başındaki Kont vampir tarikatının kurucusu mu? Canavarlar geldi. Bunlar hiçbir şekilde izin vermiyor. Aşkım, sakin ol. Sakin ol bebeğim. Gördüğünüz gibi zifiri karanlık orman. Koşa koşa üşenmedi geldi bize. Aşkım, sakin ol bebeğim. Sakin ol. Bak burada bir şey var Erkan. Sus be. Şu an kayıtta. Köpekten dolayı yaklaşamıyorum ki. Tutacağım da kanka. Sus. Sus. Evet. Sus be oğlum. Şuradan alabilir miyiz bakalım. Şuradan. Burası biraz bir gizem var. Bir şeyler. Bebeğim sus. İçeri girmiyoruz işte. Şu alt katlarda gerçi şeyden dolayı. Evet. Dediğim gibi bu videoyu izlediğinizde belki birçoğunuz evet biliyoruz diyeceksiniz ama şu bir gerçek. Yani neden işte
vampirlerin bu adada bir oluşum yarattıkları. Yani vampirler gerçek mi? Bir de o var. Vampir tarikatları var. Ama şu bir gerçek, girmeyelim diye her şeyi yapmışlar. Buradan dolayı çekemiyoruz. Sen daha önceden duymuş muydun Erkan? Duymuştum da. Değil mi? Özel mülktür, girilmez. Mantıklı geliyor mu? İhbar mı geliyor? Neyle ilgili? Dur şurada bir Tarikatlar özellikle soluklanalım şurada biraz. UFO tarikatları falan. Hatta birkaç tespit ettik, beraber çalışacağız onu. Evet. Özel işaretleri var. Evet. Şimdi bir de şuradan bir görüntü alalım bakalım. Maalesef içeri giremediğimiz için, gerçi içerisi de arkadaşlar artık o kadar virane yıkılmış ki, son aldığım duyumlarda Benim içimde şöyle bir his var. Bu binanın bahçesi, çevresi falan kazılsa büyük ihtimal birçok insan kemiği bulunabilir. zaten bir dönem yangın çıkıyor. Yangından saklanmak için 2-3 tane çocuk kuyuya giriyorlar ve o kuyunun içinde öldükleri ve ruhlarının dönem dönem adada dolaştıkları da söyleniyor. Bunlar da tabi değişik efsaneler. Bir de ışıksız bakalım gece görüşümüzde. Belki küçük bir detay yakalarız. İçerideki merdivenler falan tamamen yıkılmış. Evet. Şu sol tarafta sanki binaya yapışmış, baksana. Kocaman boynuzlu bir vampir gibi bir şey var, baksana. Ağaç herhalde o. Ama nasıl gözüküyor? Bir de ışıkla bakayım. Binanın şey ama gölgesi ne kadar değişik duruyor arkadaşlar. Sanki oradan bize bakıyor. Şurada bir yapı daha var. Şurada bir müştemilat gibi. Çok büyük bir şeyi var. Arazisi var. Devam edelim. Belki Büyükada'da oturan sakinler kızacaklar bize ama onlar da bu hikayeleri, bu rivayetleri biliyorlar. Yani bunlar, ben herhalde 15 senedir falan dinlerim. Büyükada'da, hani videonun başında da söyledim, ünlü oyuncu, futbolcu Lefter'in Bir dakika, şuraya tut abi, orada bir desen var. Bunu çekelim ya. Bu normal bir şey değil. bu ama bir grafiti gibi bir şey mi yapmışlar acaba? Arkadaşlar yorumunuzda şu desenin bir anlamı var mı, yoksa buradaki gençler bir grafiti çalışması mı yapmış? Işığı tutsana. Yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Işık tutmak ne? İnanmıyorum. Evet. Devam edelim. Tabi ışığımız olduğu için aşırı bir şey var. Sinek popülasyonu var. Oradan değil de şurada biraz duvar yükseliyor ya. Oradan yandan çekeceğim. Daha yakın. Işıksız bakalım.
hareketleri var abi, yalan söylüyorum. Ben birini gördüm içeride. Bir hareketlenme var değil mi? Işığı kapat bakalım kanka. Sus. Sus. Sus oğlum sus. Görebiliyor musun bir şey? Yanlış anlamıyorum ki. Sus. Sus be. Sus oğlum. Sus. Gidiyoruz. Gidiyoruz oğlum, gidiyoruz. Merak etme, gidiyoruz. Korkma, gidiyoruz. Korkma, gidiyoruz bir tane. Evet arkadaşlar, köpekler içeride. Erkan'ın dediği gibi sanki içeride birileri var diyor ama burada bekçiden başka kimsenin olmadığı söyleniyor. İşte gizemli yer burası arkadaşlar. Bir de ışığı kapatıp çekeceğim Erkan. Sen de kapatsana kanka ışığı. Şu alt bodrum katında sanki ışık yanıyor Erkan. Değil mi? Var abi içeride, ben diyorum ki ben hayalet görmedim, orada biri geçti. Bak içeride şu an ben görüyorum alt katta bodrum katında ışık var sanki. Bir ritüel yapıyorlar burada. Bak ışığı yakınca görüyor musun? Işık kayboluyor. Bak şimdi kapatıyorum, her yer karanlık, bir tek orada. Üst katta biri geçti gördüm. Bak dikkat ediyor musun? O bodrum katında ışık var. Meşhur, efsanevi, anlat gizemi çözülemeyen 1960'larda kaderine terk edilen Rum yetimhanesinin şu an demir parmaklıklarının oradan videosunu, dış görüntüsünü çekiyoruz arkadaşlar. Tamamen yıkılmış. Buranın esas gizem şeyde. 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 Dediğim gibi ilginç görüntüler var. Bakın. Işığı çektiğim an şu an görüntüde gördüğünüz alt katta, bu bodrum katında ışığı görüyorsunuz değil mi? Bakın ışığı yakıyorum. Yok oluyor değil mi Erkan? Evet, oradaki ışık infrared bir ışık. Hızlı ötesi bir ışık. Kont Maurice Boster'in vampir tarikatını kuran insanın ve şu an gördüğünüz gibi evet, bekleyin, ben şuraya takıldım. Şu an tamam, bak maksimum veriyor, açıldı artık. Bunu yapmaması lazım bak. Ona dayanıyor. Tabii bununla çekemiyoruz, bu çok şey yapmıyor. Görüyor musun?
Buranın esas gizem şeyde. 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 Evet dostlar. Bu akşamlık da bu kadar. Elimizden geldiğince Prens Adaları'nın en büyük adadaki yıllardır dillerden dillere giden efsaneleri sizlere anlatmaya çalıştık. Yine söylüyorum. Yorumlarınızda belirtin. Etrafınızda bildiğiniz gizemli yerler varsa Instagram adresimiz ziyaretçiler34 ve WhatsApp hattımızdan yazabilirsiniz. Bu hafta vampirler gerçek mi? Büyükada'da vampirler yaşıyor mu? Anlattım. Bu hikayelerin hepsi internette mevcut. Monolis'in yaşadıkları yine videoda tekrar koyayım hadi. Yunanistan'da buraya gönderilen mektubun orijinali, vampir öldürme kiti Yunanistan Merkez Müzesi'nde sergileniyor. Bunlar hepsi kayıtlara geçmiş belgeler. Ve biraz evvel dışarıdan maalesef içeriye ne yaptıysak, kimlere gittiysek izin alamadık. Dışarıdan gece görüş kameralarıyla çektiğimiz 1960'larda kaderine terk edilip yıllardır restorasyon çalışmaları yapıldığı söylenen ama asla içeri girilemeyen, her türlü güvenlik önleminin yapıldığı Rum Yetimhanesi'nde görüntülemeye çalıştık. Yorumlarınızı belirtin. Erkan, ben videoları çekerken zaten o hep adalar üstündeki UFO görüntülemelerini takip ediyor. Birkaç tane yakaladın Erkan? Dün bir tane yakaladık. Kızılötesi lazer tutunca ışığını kapattı. Bugün aynı cisim olduğunu düşünüyorum ama ışığını kapatmadan devam etti. Yani aslında baktığınız zaman Erkan'ın araştırma konusu dünya dışı varlıklar, UFO hareketlenmeleri. Neden özellikle işte Vordonis Adası'nın üzerinde, yani Prens Adaları'nın üzerinde özellikle değil mi Erkan? Prens Adaları'nın üzerinde genelde. Yani Kınalı, Vordonis'i. Ben bu sayfayı açtıktan sonra yüzlerce bana yorum geliyor, mesaj atanlar oluyor. Yani bu adada yaşayanlar zaten bunu biliyor. Burada bir takım cisimler görüyorlar, ışıklar görüyorlar. Hiçbir şeye benzetemiyorlar. Adını koymamışlar. Kimse dile getirmiyor diye yakınıyorlar. Benim videolarımdan sonra tabii bana gelen yorumlarda çok teşekkür ediyorlar. Yani bu aktiviteleri çekebildiğim için. Vordonis Adası yoğunluklu ama Büyükada'da da olduğu söyleniyordu. Tam bu Rum Yetimhanesi'nin tam üstünde. Hem de tam üstünde. Hem dün hem bugün çektim. Dün çektiğim kızılötesi lazer işaretinden sonra ışını kapattı. Ve kayboldu gitti. Ve tamamen yok oldu. Yani bir anda yok oldu. Bakın zaten Rum Yetimhanesi'nin oradan ayrıldıktan sonra ışıklandırma başlıyor. Fakat dikkat edin mi Erkan, dolaştığımız yerlerde ışık yok. Evet. Çok karanlık. Yani çok karanlık. Bütün duvarlarını tel örgüyle çevirmişler. Her 10 ve bekçi metrede dikkat ettin mi? 1-1,5 saatte bir 20 dolaşıyor. metrede bir her tel örgüye azmışlar, tabela asmışlar. Özel mülktür, girilemez. Evet. Yarım saatte bir bekçi ışıkla, fenerle dolaşıyor. Acaba ne gizleniyor burada? Yani ilginç. Çok ilginç arkadaşlar. Yani hakikaten ilginç. Dediğim gibi bu hafta vampirler var mı? Büyükada'da yaşıyorlar mı? Rum Yetimhanesi'nde yapılan firmanın sahibi Kont vampir tarikatının kurucusu mu? Bunların hepsini araştırmaya devam edeceğiz. Bu haftalık böyle tadında bir ön bilgiler verelim dedik. Bakalım ilerleyen zamanlarda nelerle karşılaşacağız. Bu arada Vordonis'i videonun başında da söylemiştim. Vordonis adasına tekrar dalacağız. Daha detaylı dalışlar yapacağız. Başlıkla ilgili de, orada bulunan başlıkla ilgili de
tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Kanalıma da abone olmadıysanız lütfen abone olun. Videoları beğenerek verdiğimiz emeği taşlandırıyorsunuz. UFO Hunter Erkan Sevimli kanalından çekmiş olduğu bütün orijinal görüntüleri inceleyebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ziyaretçilerden bu haftalık bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.